What? Yn trio gleirio, mae Bwrba yn sgorio am gymgymeriad gan Watts yn rhoi'r cyfle ar blat I Bwrba. Mae rhaid canmol, tymod, yr ergyd, mi oedd yn ergyd dda iawn yn tyrannu'r bêl, tacl dda, allan o'i droed. Ar yr ongl yn anodd, mae rhaid dweud, ond nath e cymryd y gol yn dda iawn. Wel, cyfle fan hyn I Colwyl lawr ar gol! Colwyl yn sgorio. Cymru wedi unioni. Dyna oedd yr ymateb oedd Matty Jones eisiau ar ôl iddyn nhw ildio. Tymod, edrych I fyny, gweld ble mae'r gol geidwad a the ar i'r ongl fwyaf anodd a I wneud e'n edrych yn hawdd. Bwrba nawr. Bwrba di sgorio un yn barod. Bwrba mewn lle. Y bloc da gan Hammond. Ac arbediad da gan Watts. Wrth i'r ergyd ddod gan Iawrezevicius. O tymo be, mi oedd angen arbediad da fan'na. Chwarae teg I Watts fan'na, arddi hun yn gorfod ymateb yn gyflym. Mae rhaid dweud oedd e'n daran o ergyd. Iawrezevicius. O, Colwyl. A sgiliau yn dwy'n y bêl, dal I fe mlaen, yn gweld Cwmas mewn lle. Cwmas yn mynd ymwneud tro cynta am gol gan Lewis Cwmas. Yn ei ymddangosiad cynta i'r tîm Dalin ar hugen. Oedd y bas yn wych gan Colwyl, ond oedd yr ergyd yn special. Mae rhaid canmol tîm Cymru fan'na. Rwbyn Colwyl unwaith eto, just yn mentro ymlaen, traed cyflym. Bas wedi ei mesur yn berffaith. A Cwmas yn taro'r bêl yna ar yr ergyd gynta. Mewn I gornel y rwyd, gol mor bwysig, tymod. Mae yna le fan hyn I Lewis Cwmas. I selio'r fuddigoliaeth. Methu gwneud yr ergyd yn llithro heibio i'r postyn. Well, it's hard not to feel a sense of pride. It always is the case with this group of players. Right from the start of our journey, the application, the dedication, the desire that they've shown to learn, to develop, to get better, and you know, to show ambition, I think, as well. And that's obviously shone through in their performance tonight. The grit that they you know, to face going down in a game is always difficult, and the style in which Lithuania play is always difficult for us as well. But we knew that we had enough quality. We knew that we had the right strategies to be able to break them down. It was just a matter of time. But I'm really, you know, pleased of the composure in the end that our players adhered to once we addressed it half-time. Yeah, oedd e'n gret I ennill yn diwedd, ond nhw wedi gwneud e'n really galed I ni. Nhw wedi sefyll yn ôl y pêl a bod yn really cryf heb e, ond o'n i wedi bod yn solid heb y pêl a dar pêl o'n i'n gwybod os ni'n cadw wneud y pethau'n iawn bydd ni'n cael y gol yn diwedd a chwarae teg I Lewis nath e sgorio gol gret, so Wel, tith fyd yn sgorio ac yn creu'r gol na, tapus da perfforma Dinan hefyd? No, fi wedi really joio fe. Oedd yn gêm dda I fi, fel ti jyst I dweud, ond o'n i'n really proud o'r boys I gyd. Oedd ddim yn gêm hawdd a o'n i gyd I roi'r popeth mewn I hwnna a o'n i gyd yn gilydd tro'r gêm I gyd a o'n i wedi cael y 3 point yn diwedd. So. Lewis, a goal on your under-21's debut. How did that feel going in? Yeah, it was great. Obviously a good feeling to do it for my country as well. And coming on, I knew that if I had the chance, I'd take it. And the first time with this group in particular, how have you enjoyed the week? It's been great. I've gelled in well with all the lads and they're all great lads to be around and to work with. So yeah, it's been good.